Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Бүгүн бээтинсэ, онуттан хас бээтинсэ ахсын буоларын курдук киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэҕэ бары дьиэ кэргэнинэн түмсэммит, дьэ бу сөбүлүүр биэриибитин көрөбүт, итиэннэ сурунабыт, бэлиэтинэбит. Онон дьэ блокноткутун, ручкаҕытын эбэтэр төлөпүөҥҥүтүн чугас тутан олоруҥ, уонуттан бэйэҕит сөбүлээбит ыйытыыларгытын бэйэҕитигэр билиэтинэн кэбиһин, сөп тоһорунан кэбиһин. Сөдьөттөн ааспыт сырыыга биһиэхэ үһүс кыттааччыларынан Петровтар дьиэ кэргэн киирбиттэрэ Айталина уонна Дмитрий киирэн баран бириэмэлэрэ хомойуох иһин бүтэн хаалбыта. Онон та бэйэлэрин сиһилии да билиһиннэрбэккэ да хаалбыттара. Онон мин өссө төгүл билиһиннэриэхпин баҕарабын. Чэрэ дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Дмитрий Петров. Идэтинэн геолог, Россия наукатын академиятын Сибиирдээҕи салаатын нефть уонна газ проблемаларын үөрэтэр институкка инженер-чинчийээччинэн үлэлиир. Наһаа үчүгэй үлэлээх эбит. Сөбдьөттөн дьиэ кэргэн далбар хотуна, элбэх оҕо күн күбэй ийэтэ Айталина идэтинэн бухгалтер, хореограф, билигин оҕотун көрөн олорор эдэр ийэ. Оны сөтөгүл көрөөччүлэрбэр санатабын, Айталина уонна Дмитрий Петровтар дьэ бу быйыл биһиги Сахабыт сирин ааттатаннар Россияҕа ыытыллыбыт дьиэ кэргэн күрэҕэр кыайан кэлбиттэр. Оны сөтөгүл эҕэрдэлиибит. Республикаҕа. Сөп, сөп, сөп. Отон Россия иһил бараҕыт. Сөп. Арааһа си мээнэ пати булара туора үчүгэйи кэрэһэлээтим буолааччы. Дьэ үчүгэй. Аха. Наһаа үчүгэй дьиэ кэргэнин кытта алтан биһиги оонньуубун саҕалаан эрэбит, онуттан күндү көрөөччүбүтүгэр санатабын. Биһиги биэриибит чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Кинигэ билии төрдө буоларын умнумаҥ, онуттан бэйэҕит да кинигэни ааҕыҥ уонна оҕолоргутугар кинигэни хайаан даҕаны оҕолорбутун сыһыарын кинигэҕэ диэн түгэнин туһанамын этэбин. Чэ, чэ, оонньуу быраабылатын билэҕит. Ол да буолар иһин биһанатыым. Уопсайа 15 ыйытыыга хоруйдуугут. Аха, биэһэ чэпчэки, оччотугар ону эппиэттээтэххинэ бронза буолар. Онтон салгыы өссө биэһэ эппиэттээтэххинэ орто ыйытыыга эппиэттээтэххинэ үрүҥ көмүс мэтээли ылаҕыт. Уонна аһара өйгүт хана да баппатаҕына, олох таһынан бардаҕына, барытыгар сөпкө эппиэттээтэххинэ кыһыл көмүс мэтээли ылаҕыт уонна өркөн өй диэн ааты ылаҕыт уонна өссө айар сезоммут түмүктэниитэ саас дьэ манна улахан хаччы иһин дьэ киирсэ кэлэҕит. Элбэх оҕолоох дьоҥҥо хаччы өссө элбэх наада буолуохтаах диэбин. Онон дьэ кытаатыҥ. Уонна оттон эһиэхэ икки көмө баар. Биирэ тирэх көмө диэн. Ол эбэтэр били боростуойдук нууччалыы тылынан эттэххэ право на ошибку диэн. Уонна иккис көмөҕүт биэһин биэһин диэн. Сөп. Ол эбэтэр икки сыыһа хоруйу туораталлар, икки хаалбыттын сөптөөҕүн талаҕын. Долгуйаҕыт? Кыратык долгуйуу бар. Кыратык долгуйуу бар да? Аха, чэ, биллэн турар оннук бөҕө буллаа дии. Чэп, чэ, онтон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт уонна оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Боруонса мэтээл саҕаланна. Дээрэ, быйыл 2022 сылга олоробут, онон 2022 сыл республикаҕа ким сылынан биллэриллибитэй? Оҕо, аҕа, ийэ, эбэ. Ийэ сыла. Ийэ сыла. Сылын болҕойон көрүҥ эрэ. Элбэкке сыла, быйыл быйылгы сыл. Быйылгы Быйыл ийэлэр сыллара дии. Сөп дьонун буккуй хатаабаппын. Чахчы даҕаны республика олохтоохтор бары олох эндэпэккэ билэн олороллор. Быйыл биһиэхэ Хахабыт сиригэр күн күбэй ийэ сыла. Онон көрүөххэ сөптөөх эппиэти. Наһаа үчүгэйдэ. Сөп. Биһиэхэ маннык кыттааччыларбыт кытта кэллэхтэринэ туора маннык үгэстээх буолаллар. Сөпкө эппиэтэ таһыналлар дуу, эбэтэр инник гынан иһин аһаа эһиги дьиэ кэргэн илиигини маннык көтөҕөн иһин да, оччотугар ситиһии эһигини сөбүлүөҕэ уонна эһиги толо арахсан биэриэн баҕарыа суоҕа. Чэрэ иккис ыйытыыбытын киирэбит, эмиэ чэпчэки ыйытыыларга. Иккис ыйытыкпытын болҕойобут. Сүөһү кыһынын уулуур сирэ туох чынаатынарай? Оҥхой, омуһах, оҥкучах, ойбон. Ойбон. Г ойбон. Ойбон. Оҥкучах диэн холобура туох ити хортуоска игин хаһаанар иһир буолла. Омуһах игин. Э оҥкучах диэн били туох налыы иһирдэр буолла. Омуһах диэн ити туох? Дьиэҕэ баар. Дьиэҕэ баар хортуоска хаһаанар иһир. Оҥхой диэнтэн туора ойо барбыт. Сөп. Онон эһиги эппиэкит? Ойбон. Ойбон. Эһи бэйэҕит хайа улуустан төрүттээх Бээ Мусалдан, Бороҕонтон. Айталина аха Уус Алдаҥын Хаҥалас Булгунньахтаах. Хаҥалас улууһа. Аха. Э бунаттан тыа иһигэр улааттахха деген диэн. Аха. Онон ойбон диэни билэҕит. Билэбит. Чэп чэ хайы. Аха. Ойбон сөп сыыһа дуу. Ото биһиги эдэркээн көрөөччүлэрбитигэр санатыахпытын баҕарабыт. Аха, билигин ото куорат оҕолоро сүнньүнэн да билбэттэр була ойбон диэн тугун диэн. Онто дьэ үрэх бу күөл тоҥноҕуна онно сүөһү уулуургар анаан сүөй баайты маннык уулуур сир оҥороллор. Дьөлөлө хасыр дахсан онтуктарын тэһэллэр. Эһэп, онуттан Бисээнэ киһи баар буолар. Онно дьэ анаан минээн дьэ аха үҥүүлээх киһи баар буола хасса да дьэ баран дьэ ойбону алларан дьэ сүөһүлэр барахсаттар дьэ уулууллар ди. Наһаа оҕо хаасма ханаан ылдым. Үһүс ыйдыбыта киириэхэйин ок сээдьэрэ идэһэ кэмэ хаһан буоларый? Алтынньы, сэтинньи, ахсынньы, тохсунньу ыйдар. Явлары буккугу хос кэллэ барахты. Те сэтинньигэ өлөрөөччүлэр идэһэн обычно. Идэһэ диэн туох була? Убаһа уотах була бу. Идэһэ диэн обычно сүөһү буолааччы дии. Сүөһүнү алтынньыга хим бир алтынньыга халаас буолла. Эт тоҥоро обычно эттинньигэ тоҥон хаҕалыйды. Тохсунньу мен аһатым дич. Ахсынньы тохсунньу уже там аһара ыраах курдук онон хэтинньи була бу. Бу хэтинньи. Айтилини сөбүлэһэҕин кэргэнин кытта. Чэрэ онон идэһэ кэмэ Петровтар сэтинньи диэтилэр доҕоттор. Чэрэ көрүөххөйүн сөп тус сыыһа дуу. Сэтинньи идэһэ кэмэ дьэ хотору идэһэ кэмэ дьэ чугаһыыр. Онуттан биһиги бу хоту дойдуга тымныы дойду олорор дьон биллэн турар олуһун диэн онтон үөрэбит. Кыстык таххар, оттон аспытын үөлбүтүн булунабыт. Наһаа үчүгэй сибиэһэй эт диэн, салгы оттон убаһа этэ диэн. Биһи аны сүөһүттэн даҕаны, сылгыттан да тугун даҕаны бырахпаппыт барытын туһаҕа хаалларабытчы. Наһаа үчүгэй. Хаха кухнатын мин наһаа сөбүлүүбүн. Чэрэ, төрдүс ыйытыыга киирэбит. Лимоҥҥа ханнык битэмиин элбэҕий? А, Б, С, Д. Б было. С. С витамин. В. Ага. Ата лимон хаамай тугунан С витаминен аатырар ди. Оро били ыалдьаарым дьоннор игин С витамин лимоннаах чайгин иһэллэр бат. Э бу диэбикэ мен хата сахуйтум ээ. В В. Ол ол Гэмин истемин соһуйдум хайда быны диэтэ О, чона ханнык витамин ди? С С витамин. С витамин диэ, Сөп. Тере көрүөххэйиҥ. Оо, маладьыастар, чахчы. Сөп, оччоҕуна буллаҕына лимоҥҥа кырдьык С витамин элбэх. Онон элбэх билигин халлааммыт тымныйда, инньэ гынан эмиэ кытаатаҥҥыт элбэҕи иһэ сатаан витамини оҕолоргутугар биэриҥ, оччоҕо иммунитеттара күүһүрүөхтэрэ. Сөп, Чэ уонна бэһис ыйытыкпыт. Маны сөпкө хоруйдаатахтарына бронза мэтээли ылаҕыт. Чэ эрэ, аара диэн ханнык көтөр көрүҥэй? Арыйды ыарахан буолла да? Попугай. Фламинго, павлин, хотой, попугай. Попугай аара диэн баар дэтта. Хаамай биллэр попугай. Хаамай биллэр попугай кычыкты. Г. Ага, Г. Ото хотой игин бодат. Хотой аара диэн хотой ох. Да. Хотой беркуттан хаамай биллэр беркут. Ааралар игин гемил улахан маннык муруннаах. Ханнык эрэ мультикка ин бар ботаҕа тиде саара диэн попугайда мультикка. Ох, мультикка бар не да. Тугана попугай аара точно бар. Кроссвордтарга скроссвордтарга наар бар булаат. Да. Попугай аара Э бар какадуны им букуй букуй бу. Э ох, какаду. Ота какаду эме попугай көрүҥэ канамман аара диэн эме бар. Аара сөп. Чонон Айталина хөбүлэһэҕин? Аха, Дмитрийдин хөбүлэһэҕин. Чэ эһиги хоруйгут попугай. Попугай. Сөп көрүөххэйиҥ. Аара диэн ханнык көтөр көрүҥэй? Оо, наһаа Петровта дьиэ кэргэн үчүгэй баҕайытык оттон билсиһии түһүмэҕин аастыгыт. Долгуйаргыт ааста булуохтаах, эти ыйытыыларга эппиэттээҥҥит. Ринже орто ыйытыыларга киирэбит. Сөп да? Аха, арый даҕаны уустук. Оттон эһиги бэйэҕит дьиэ кэргэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн хас оҕолооххутуй? Түөрт. Түөрт оҕолоох. Сөп. Бэһэспитин күтэ. Бэһэспитин күтэ дьөт. Уу, наһаа үчүгэй дьиэ. Сөп, онтон Үс уол кэнниттэн кыстаммыппыт. Үс уол кэннэ? Кыстаммыппыт. Кыстаммыккыт. Аха. Уонна кыыс кыыс күтэ дьөбүтэ. Тыы, чоло барыта үчүй, аха, эһиэхэ бары үтүөнү баҕарабыт. Онуттан биһиги оттон саха дьоно сэргэтэ, аһаттан демографиябыт элбииригэр толуһун диэн үөрэбит. Кытаатын эһиэхэ дьолуоргуну баҕарабыт. Чинигин тураммыт, үөрэн-көтөн тураммыт орто ыйытыыларга киириэхэйиҥ үрүҥ көмүс мэтээл. Эрэ. Бастакы ыйытык. Өлүөнэ өрүскэ ханнык өрүс түспэтий? Алдан Өлүөнэҕэ түһэр. Бүлүү, Бүлүү түһэр. Өлүөхүмэ, Амма. Амма түспэт. Амма Амма түспэт эбит. Амма Алдаҥҥа түһэр. Онон Г аппиэтэ. Ханатабын эһиэхэ икки көмөлөөххүт. Та Амма өрүс Алдаҥа түһэрин точно билэбин. Онон Өлүөнэҕэ түспэт буолла. Дьонун эһиги бүтэһиктээх хоруйгут? Амма. Г Амма. Тирэх көмөн ылбаккыт. Пока хо. Куорче. Амма диэн ылыаххайын уонна көрүөххэйин сөп О, молодец. Оттон дьэ кэдьик Дмитрий геолог буолан оттон миэло айндеппекке билэр була. Хаката ирин. Хин командировкаен барарын келерин бугу. Аха ирин устарына. Хин ыртаҕай. Аха. Хин үксүн кэлидин. Аҕай олус хаалла. Аҕай олус хаалла дьиэ. Дьиэ баар дьиэ. Наһаа үчүгэй. Хэп. Хаамы хоту хайа улууска барар диэбиккиний? Хаамы хоту так туохха тиксигэ диэбитим. Оо, булуҥ булуҥҥа. Булуҥҥа ха. Оннаттан туохха мен Черскэйгэ мен диэбитим. Эже бар. Аллара халыма. Аллара халыма. Сөп. Дьэ үчүгэй. Инийэн тураммыт биһиги икки сыйтыкпытыга киирэбит үрүҥ көмүс икки сыйтыгар. Ото эһиги ырыаны тойгун аха хөбүлүүр дьоҥҥут. Аха. Ото дэлэҕэ элбэх конкурсага кыттаҕыт, дьиэ кэргэн конкурсугар игин. Онон дьэрэ ыйытыкпыт маннык диэн. Эдьиий Марыына үчүгэй үчүгэй даҕаны диэн ырыатын аата ким диэнэ? Истибикит ол ырыаны? Истэн. Хайдаҕай? Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, үрдүккэ тардыһар, көрүүгэ кыттыһар. Дети бар. Дети ырыабыт аата ким диэни иһэн аҕатыр. Кэскил ырыата. Доҕоруом дуораччы туойуохха. Үчүгэй дэтэ ол сайын, үчүгэйиэн сааскы киэһэ. Бу илиги буола да? Кэскил ырыата точно буолбатах ээ. Ити инник диэн ааты олох истибэтэҕим, например. Доҕорум дорчу туйухайым буола. Билбэт эппин диэки даҕаны. Дия. Ми билэр ол янаабыт мэдигин. Отон наһаа үчүгэй ыллаан иһиннэрди Тылларын. Эндеппекке. Дии. Көмөбүтүн туһанар буолуо ханнык. Үчүгэй сааскы киэһэ. Үчүгэй үчүгэй это ол сайын диэн. Үчүгэй диэн тыллаах буолара буола диэн биир ырыатын аатыгар дии. Үчүгэй үчүгэй. Чэрэ. Эссе видеолаан иһиннэре баҕар киирэн кэлиэҕэ. Үчүгэй, үчүгэй, чэрэ. Үчүгэй даҕаны. Үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар диэн ырыабыт аха аата ким диэни? Саҕаланыыта хайдах этэй диэн курдук этэ. Припевигэр хайдах даҕаны эппиэтэ суох курдук батта. Дьи. Тэтилэх көмөтөлөххө дьэ. Да? Уонна холонох көрүөх. Билин холобура биэһин да биэһин ыллахпытына икки аллараҥ эппиэт хааллаҕына буккууллах хаалла. Шөйдөтө ол сайын диэн буолбата буолуо. Доҕоруҥ дуораччы тойуха диэн буолла. Хайдах сытар. Үчүгэйин сааскы киэһэйин да. Саха норуота дьэ таптыыр ырыаһыта Марина Константиновна Попова дьии Марина ырыатын дьэ бу ырыаны кини сыанаата ханлаатаҕына саалаҕа олорор дьон тэбис тэҥэ дьэ олох таһынан дьэ тэбис тэҥэ ыллаһан үөрэн барар. Онтон кыдьык чахчы да билбэт киийэн хуга бырыаны. Аннар бу айтылыны бэйэн олоннаха чүдү булар. Онна атын гынамма атын атын буллаҕына билбэт эппитче. Чэ, она хайыгытый? Тирэх көмөтө ылабыт. Тирэх көмөнү ылабыт. Тирэх көмөнү ылабыт дие. Сөп, дьэр бастыы көмөлөрүн Петровта дьиэ кэргэн туһанан эрэллэр күндү көрөөччүлэрбит. Онон эһиги ханнык туоха тохтоотугутуй чэрэ? Ханнык хин бир бир вариант этиэхтээххит. Это анах бар вы буола. Эн тух сяны. Үчүгэй дете ол сайын янна. Это любой талап булай дижиңер. Чэ, оны Дмитрий эппитин курдук үчүгэй дете ол сайын диэххэ диибит да. Аха, сөп. Үчүгэй дете ол сайын диэтилэр. Бу үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны диэн тыллардаах ырыа аата ким диэн эбитий? Онон көндү көрөөччүбүт ханатабыт Петровтар көмө туһаннылар. Онон билин сыыһары түгэннээх буллахтарына салгыы кыттарылар. Оттон арай хөпкө түбэһэн хааллаҕына хаарыаннаахы үчүгэй көмөҕөтүн билэр ырыаҕытыгар туһанан кэбиспит буолар. Чэ, онон көрүөххэйиҥ сөптөөх эппиэти. Алох кэскил ырыата Кэскил ырыата. Ксенофон Уткин хоһоонугар Полина Иванова музыката Күн сирин көрөрүү, күөх окко түспүтүм диэннээх. Сир дьолун булары, сиибэкки туппутум. Үчүгэй, үчүгэй. Тейе курдук эпте. Онон эһиги самое главное мин аттыбар олороҕут билигин. Тахсан барбатыгыт үчүгэй. Онон дьэ үчүгэй наһаа үчүгэй туһанныгыт дии. Онтон дьэ ким диэн ырыа холо үчүгэй дэтэ ол сайын диэ эмиэ биһиги аҕа көлүөнэ дьон бары билэр ырыалар Денис Данилов ырыата. Үчүгэй да этэ Ол сайын бытаан ырыа. Бу буллаҕына кэскил ырыата. Хэп Чэрэ үһүс ыйытыыбыт бардыбыт. Ити бар дии ыйытыктарбыт кыратык ыараан эрэллэр. Онноор билэр ырыабытын билбэт им булаар гынныбыт. Чэрэ сир шаарыгар айбыын. Хэп те бу аха Сирияҕа жирафаны тебиэн диэн билэҕит баттаги верблюд тебиэни сылгыны сэргэ ханнык кыыл хаамыытын хаҥас атаҕыттан саҕалыыр. Айуу, атаҕа. Айдахади. Эһэн игитер ола барда билер кыылларгы дьиэ кыыллара ынах, ыт, куоска, сибиинньэ. Аа, бу эрэ кыыллар бит дьэрэ атахтарын аан бастаан хаҥас атахтарыттан хаҥас. Шаарыгар жирафаны, Ынах, куоска. Шары жирафаны, тебиэни сол. Нэрэ, интеллигентный ыйытыы кэллэ батта. Дьиэр маннык күннээҕи олоххо киһи өйдөөн көрбөт да. Маннык ыйытыыны биириэхтэрэ диэн санаабатах сулахаччы. От куоска им бодохта. Сибиня хайда хааман эрэ көрө хатаабат буллахаччы. Хоох булла хэбиннеттен уятын иһэр буккулла хадьар була бэт. Оһондук хаамтарын да көрбүт охпо хэбиннет. Тебин диэн тугу? Бүрбүлүт. Ээ, бүрбүлүт Сир шаарыгар жирафа бүрбүн сылгыны сэргэ Жирафаны сэргэ. Э, бу балар бары Биир ту бу хайа эрэ кыыл курдук хаамаллар буоллаа дии. Бу кыыллар курдук хаамаллар буоллаа дии. Коска дии Коска дии да. Так, ыт ыт буолуох курдук. Да. Ынах, хайдах ынах. Эһэ биирими кыыл бар туй мантан. Туох оҕо ыртахпына дьиэтигэр ыт онно куоска баар этэ, сибинньэ эмиэ баар этэ. Сибинньэ эмиэ баар этэ да. Ону хайдах хаамарын көрбүккүт Куоска хаһа хайдар маннык хайаан үктэн хаамарбыт да. Моту бу именно хайа атаҕыттан хаамар диэн да. Хаамыытын саҕалыыр диэн бат. Хаамыытын хаҥас атаҕыттан, именно хаҥас атаҕыттан саҕалыыр. Сибинньэ холобура буотаҕа буолуо. Аа, сибинньэ буолбатаҕа. Дьэ маннык дакаастаабыттар ээ. Дьиктитэ ол баар. Дакаастаммыт буолан. Таҕыстаҕа дии. Ханнык диэни? Мин тоҕо эрэ ыт диэхпин баҕарабын, тоҕо эрэ. Куоска олоробун. Биэһин Эһиэхэ өссө биир көмө баар. Биэһин биэһин диэн. Туттуохха да? Чэ биэһин бүтүн туттуохха. Сөп. Дьэрэ биһиги кыттааччыларбыт дьиэ кэргэн Петровтар. өссө биир көмөлөрүн туһанар буоллулар. Онон буллаана дьэрэ биэһэн биэһэн диэн баһаалса компьютербит икки сыыһа хоруйу туорат баһаалыста. Иттах коска хааллар. Коска яха. Да. Көмөҕөт бүттэ. Холобура атынан айаннаан истэххинэ ыт тэҥҥэ хаамсан иһэр курдук булааччы көрдөххө. Ыт атын атаҕынан хаамар буолахта. Хаддара ыт маар коска. Коска да буолду. Коска я. Сөп, онон эһиэхэ ханныгы тохтоотугуй? Коска. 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 Чэ-чэ ыллыбыт коска диэн ыллыбыт. Онтон уопсайынан эһиги дьиэ кэргэҥҥэ те маннык туора мунньах буоллаҕына бүтэһик этии ким буолааччыный? Хайдах ситуацияттан? Хайдах ситуацияда? Бу билиҥҥи ситуацияҕа кэргэнин эйиин иһиттэ дии. Бу иннинэ мин иһитэлээтим дии, хароҕун хоруктаттары. Сөп. Дьонон куоска диэтигит. Эһэнааты хэппи сыа ду. Сөп боло. Соһуйуохпут билигин кэптэй билибин. Ола манык тарбаҕа тутан олору. Чэ, баһаалса компьютербит көрдөр сөптөөх хоруйу. Дэн хашы. Куоска эмиэ дьэ эмиэ хаҥас адаҕаттан хаамар эбит. Онуттан туох диэбиттэр. Оннук тыаһа суох буолар эбит. Уонна били муньуобурдууларыгар били хаба түһэллэригэр игин үчүгэй үһү. Оннук аха. Сөп дьикти диэтэҕин дьи. Сөп дьэрэ онно өссө халгыы баран иһэбит ол курдук үрүҥ көмүс мэтээл биһиги төрдүс ыйытыгар киирэбит. Дьэрэ эһиэхэ хата сөптөөх ба курдук оҕону саха төрүт үгэһигэр иитиини чинчийбит үтүөлээх этно-педагог. Чэрэ биһиги ытыктыыр дьоммут Ксенофон Уткин, Багдарыын Сүлбэ, Мария Егоровна Охлопкова, Константин Чиряев. Оҕону саха төрүт үгэһигэр иитиини Уткин. Хадэр Ксенофон Уткин аха били саха туоҕугар баай курдук Кинигэлэр да Аха, кинигэ Эти ким эттигити? Уткины. Ксенофон Уткин. Аха. Ото Багдарыын Сүлбэ диэн эмиэ тохпаайы. Багдарыын Сүлбэ улаханнык истибэтэх опса. Ону саха төрүт үгэһигэр иитиини чинчийбит үтүөлээх этнопедагог. Этнопедагог. Чиряев им боло да. Уткин эбитэ Түм манда Уткин эрэ диэн ааты хайаабытым. Хайдары Ксенофон Уткин хайдары чугас курдук. Кини эмиэ туора кинигэлээҕин билэбин. Ксенофон Уткины. Онда курсниҥым эһэтэ. Ксенофон Уткин. Онно кинигэлээх этэ. Эһиги оҕолоргутун эмиэ хахлыы итэҕит. Аха, сахалыы хаҥараллар. Аха, яаҕа дииллэр. Онто дьэ бу саха төрүт үгэһигэр иитиигин эмиэ ураты суолталаах холобур дии. Былыр былыргаттан биһиги өбүгэлэрбит илдьэ кэлбит үгэстэрин оҕоҕо биэрии эмиэ бэйэтэ ураты. Дьэ бу туһунан элбэх үлэни, чинчийиини ыыппыт педагог аата кимий диэрэ. Сөп Бары даҕаны этэргэ дылы Ксенофон Уткин Тибрин аҕай оннооҕор эти кэскил ырыата диэн ырыата киирдэ. Эбит оны элбэҕи хоруйбу хайаабыт киһи эмиэ кыдьыка. Багдарын сүрбэ тун аатта талыйне кинигин эми билэргэ кулуй хахалы ааттар битин барыта кинилэртэн барбыттар. Чыыс да бары. Чэрэ Мария Холопкова диэн билээр хаһан истибиккит? Ханна истэн аһарбытым гынан баран букубаар баар этэ. Дьэ ол букубаарга кини дьэ суорун омоллооннуу дьэ букубаары оҥорбут эмиэ үлэ бөҕөтө ыыппыт дьоннор. Чэрэ? Чэрэ эһиги? Ол Уткин эрэ хайыр боламын Уткин эрэ диэхпин баарым аттар бачтоор. Хайыбыты онон? Мария Хлопкова болар. Болуо да. Ол букваар иге хайаабыт болан. Бу мин көннөрү диэтэбин өттүн. Это мин тылбар барытыгар иҥнэн иһимэн оҕолор. Мин хорор төттөрү буккуйар киһибин. Аха, ди истэн нин көрөн билэргит буолуо. Это Ксенофон Уткин диэххэ ди. А диэбит. А диэх. Ксенофон Уткин диэбит. Ксенофон Уткин диэбит. Сөп, кини аатынан биһиэхэ Дьокуускай куоракка уулусса бар. Сөптер онон оҕону саха төрүт үгэһигэр иитиини чинчийбит үтүөлээх этнопедагог кимий? Олох тарбахпытын эмиэ уламатытан олоробут. Септээҕи 2, 3. Чиряев. Константин Спиридонович Чиряев. Эп, онон дьэ күндү Айталина уонна Дмитрий эһиэхэ толох элбэх олох дьоҥҥо бу олох бүгүн эмиэ туох буолуоҕа хайаан даҕаны ааҕын оҕолоргутун хахалы иитиҥ уонна тэһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас реклама тохтобул кэннэ биһиги көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги өркөн өй диэн биэриини көрө олороот, уонна билигин рекламаҕа барыахпыт эрэ иннинэ биһиэхэ дьиэ кэргэн Хаҥалас улууһуттан кэлэ сылдьар Петровта дьиэ кэргэн Айталина уонна Дмитрий дьэ бу бронза мэтээли ыллыгыт, оттон мин санаабар бу хаҕаланыгыт да. Эп эһигичэ өркөн өйгө кыайбатахха тин ничего, ол оннугар дьэ эһиил Россияҕа бараҥыт хайаан даҕаны улахан конкурска кыайарын диэххэ сөп да. Кытаатын ситиһиилэри баҕарабыт уонна ол эһии дьиэ кэргэҥҥэ дьолу хоргуну ол диэки ол көрөбүт олох баһаалыста көрө бу наһаа үчүгэй биһиги эдэр ыалга дьолу хоргуну баҕарабыт уонна дьэ атаарабыт өссө да кэлээриҥ сөп да чэй баайы чэ күндү күрэшэрбит салгыы оттон биһиги эмиэ өркөн өй оонньуубутун ыытабыт биһиги иккис кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсөбүт биһиэхэ кытта кэллилэр дьэ оттон Илья Яковлев уонна Георгий Бессонов. Сөпчөрө Илья Яковлев Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа. Сөп. Уонна Георгий Бессонов эмиэ Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа. Уотар эмиэ сатын кыртат саһын бераҕытта. Ставытта. Сөп. Вот, били туох диэн диэ. Телевидение диэн картинка булла барда эстетика. Во, диэ. Ол наһаа үчүгэй барыта быһа эфиргэ бара турар, инник гынан инник буолааччы. Дьэ үчүгэй буолла. Бо Георгий дьаха олох мин амадайым эбиккин дии, олох эмиэ Георгий диэн ааттаабыт. Аа, олох дьэ туора мадьыны эбэтэр бөҕөс курдук көрдүм дии. Эпчэрэ кыратык билиһинэрэр булахата буолаттар эпипүү курдук үүнэр көлүөнэ театрын артыыстара балачча оттон үлээбиккит ыраатта батта. Үлээбит ыраата. 2006-тан. Неше. Георгий биһи оттон Сахабы телевидениетин сериалыгар көрбүппүт, элбэхтэ көрбүт булуохтаахтар. Ильяна эмиэ элбэх киинэҕэ көрдүүбүт этэ, бэрэ уонуттан Игорь Егоров килиибигэр энни холунуйдуба да билбэтэҕим диэн эрэтигэр. Вот, септе. Уонна Борислав Степановтыын ким ханны киинэ аанньабыт? Иччи диэн киинэ аанньабыт. Иччи диэн киинэ аайди. Аа, үчүгэй талааннаах артыыстар. Отто билигин диэһигэ эмиэ хонуннаах кэлэн олороҕут. Бу сотору эмиэ айар бөлөххүт киинэ таһааран эрэр дии. Режиссер Степан Бурнашов. Сэрэ эни кыратык ырдатан ылыҥ эрэ. Аныгысы хэттинни хүрбэ төрдүс күнүттэн киинэбит премьерата аҕалынар. Киинэ маата Биһиги кыһыммыт Степан Бурнашов режиссер. Биһиги ол киинэ оонньообуппут. Жанры туох киинэний? Жанра элбэх өттүттэн ылан көрдөххө, в основном драма диэххэ. Сөп, комедия буолбатах. Комедия буолбатах. Основной стилистиката драма. Сөп, уонна Икки эдэр ыал олоҕун туһунан. Интириэһинэй баҕайы бит. Икки эдэр ыал хайдах олороллорун туох кыһалҕатын көрсөллөрө, хайыыллара үксүн ол көрдөрөөһүнэ буолар. Туох олоххо буолбут түбэлтэттэн да көннөрү айыллыбыт. Итинник итинник түбэлтэ иһин биир олоххо эмиэ буоллаҕа дии. Себоттон режиссер Степан Бурнашев усууп буоллаҕына дьэ киһи тугу эрэ күүтэр биллэн турар. Эптэ интэриэһинэй буолуохтаах ол көннөрү икки эрэ ыал хайдах олорорун көрө барбаппыт буолуо иһигэр дьэ оннуга маннык элбэх буолуохтаах. Бэт бэт сюжетный линията дьэ үрдээх. Бэйэтэ даҕаны ити киинэ кыһын ыһыллыбыт буолан элбэх эрэйдэри көрсүбүтэ. Хас сыл буолла уолаата уһуллубута? Хас сыллааххыта? Тыынча хүрбэ бииргэ. Хүрбэ бииргэ. Онно тымныыга 5-6 градуска этэ да? 5-6 градуска тымныыга. Былырыын кыдьык чахчы тымныы кыһын этэ. Аппарат аппарат пробата дэббит оҥор батарея дүргүммадык бүтээр ол иһин уот туруораһаҥ элбэх кыһалҕалар көрсүбүттэр. Сөп. Чэһи курдук биһи билистибит Илья Яковлев уонна Георгий Бессонов. Георгий Сибири итепин маардым арба. Георгий Бессонов бэйэн хантан төрүттээххиний? Бэйэм Кэбээйи сиген күлүттэн. Онно оскуоланы бүтэрэн баран манна китыгынча бииргэ хакатылга туга үөрэҕэ киирбитим. Онно онно Алексей Прокопьевич Павловка разговорный жанр диэн студияҕа Алексей Прокопьевичка үөрэммитим. Китыгынча бииртэн мин уже эти олоҕуна театрбыт юмор и сатира диэн этэ. Онно китыгынча бииртэн уже кинилэри кытта Ньурбанна онон манан гастроллаан киирмэбит. Себето Илья хай дойдугуну? Мин Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүттэн төрүттээхпин. Китинчэ аҕыс сыллаахха театр колледжпын бүтэрэн театрга үлэлии киирбитим. Бу хотун Төҥүлүттэн төрүттээх. Дьэ, оттон түгэнэ туһунаттан этиэҕи баҕарыллар. Бу күннэргэ Дьокуускайбыт киин куоратыгар оттон манна сыһыаннаах акция, концерт бара турар. Ол курдук эһиги оҕо искусство оскуолата бу сайын умайан хаалбыт эбит. Онно анаан дьэ көмө ити кэнсиэрдэр бара тураллар. Эн онно сылдьыбытын дуо тоҕо сылдьаҥын ол оскуолаҕа? Хомойуох иһин сылдьыбатаҕым. Да? Аха. Онно үксүн музыкаҕа үөрэтиллэр да? Аха. Сөп. Чэчи курдук. Тылгытын өскүтүн иһиттибит, уонна оонньуу быраабылатын билэҕит, арааһа оттон көрүдүөргэ олороҥҥут барытын көрө олороргут буолуо. Онон дьэ барытын билэ олороҕут. Сөп. Оонньуубутун саҕалыыбыт. Онон бронза мэтээл. Бастакы ыйытыыга. Чэпчэки ыйытыылар. Эһи долгуйаҕыт да долгуйбаккыт. Мин ханаабар долгуйар курдуккут дии. Экзамеҥҥа кэлбит курдук. Долгуйан булла. Да? Ола долгуйман да эһи просто көннөрү артыыстар этэгэ ылы ынньана дьону көрө бэйэҕитин көрдөрө кэллэххит. Эһэ, онон дьэ холкуту үчүгдүк олорун. Эһи булу миэхэ айдар олох Мин бэйэм учуутал кудуһанаары гынна. Эһэ була учууталлар курдуккут. Сөпчө эрэ эһэ үөрэнээччилэр курдуктаргыт. Бастакы ыйытыбыт маннык. Саха туга суоҕуй? Чото саха быһаҕа диэн баарын билэбит. Саха хомуһа диэн. Ата манна була маннык диэн. Саха ынаҕа, саха ыта, саха кууруссата, саха куоската. Бай. Раз ыарахаттым деді. Бу бастакы ыйытыкпыт чэпчэки хаамай. Саха ынаҕа баар, саха ыта баар диэххэ. Саха кууруссата уһуох, саха куоската уһуох. Отону биири талыахтааххыт. Ол ата хантыга эрэ баар. Биир эрэ сыыһа эппиэт баар. Саха куоската диэн көрүҥ баар да. Аҕа курсата диэн тут Аҕа курсата диэн. Мин оҕо өйдүүбүттэн барыта инкубатордар индиэбитин Тере ото наһаа ыарырҕатааргыннахытына көмө бар эһиэхэ. Бииргит тирэх көмө диэн, бииргит биэһин биэһин диэн. Хайбыт Эбэтэр биэһин биэһин диэн туһаныаххытын сөп. Эбэтэр тирэх көмө. Курсата диэбиппит. Курсата да. Бу хаддар ыарахан баар, уонна туора дьиибэлээх вопрос. Туһаныахха туох диэн. Раза. Оттон Сыһы була сыһы була. Не? Бу өтөр кускада жибитти. Хаха куруссаты боруода диэн точно. Оттон Саха куоската бар да. Ол ми ите ите, мин иһиттен иһитебин диде. Сәпчәрә туһаныха диин дэлиэ. О, томмаппыт. Саха куоската диэн барды. Охта. Билбэтим. Курсата диэн барды. Дьэ билбэтим. Аханаға бар да. Аханаға бар. Аханаға бар, көрбүккүт. Көрө. Себеп сахайта диэн бар. Бар. Бар диэххэ. Себеп Ото бу курса уна коска кэлэн бар иҥнэ хаалдым. О, хаха курсата диэн боруода баары булу биһи билбэппит. Куоска диэн мин билэрбинэн, ох, бас чахчы. Чэрэ, анан хайыбыты буолтар. Тэ, туһаныхха. Тэ туһаныхха. Право на ошибку диэн. Право на ошибку диэн да, тирэх көмөнү. Чэ, биһиги кыттааччыларбыт, иккис кыттааччыларбыт, аха, үүнэр көлүнэ театрын артыыстара, бастакы ыйытыыга бастакы көмөнү туттаналлар. Чэ буолдун, тирэх көмө. Оннук. Ону буолааччы. Хеп, ону эһиги чону хайыгыты буолтар. Ханнык ханаат ханнык кытары? Курусса. Мен курусса дейм. Курусса диэн. Сепче, курусса була курусса. Онон дьэбилиин уолтар сыыһа да түгэннэгэр халгыы оонньууллар хэптэ. Онтон сөп буллаҕына биһиги ото баннык дьээбэлээх, бэтиэхэлээх ыйытыкпытыгар хаарыан үчүгэй көмөлөрүн туһанан кэбиһэллэр. Сепче көрүөххэйин. Нэрэ. Куоската ылбыт. Саха куоската диэн суох. Очо хаха куруссата бар да улар. Саха куруссата бар. Боруода бар. Оттон ну курдук өссө кини була туох наһаа үчүгэй өҥнөөх, араас өҥ, дьэрикээн өҥнөөх буолар. Хепта куртуйахха кыратык маарынныыр. Тарааҕа кыра, кыра оҕус буолар. Баттыыр куурусса өссө. Былыр-былыргаттан эти 19 үйэттэн иһин куоска кыдьык хахалар улаханы сөбүлээбэттэр куосканы көрүкү. Ото кууруссаны кинилэр иһин аскы үөлгэ туһанан игин кыратык ити перепела диэҥҥэ кытымайгыннаанналар өссө. Не. Эппэ. Аха куурусса деген бар. Былыр-былыргаттан бар. Эппэ. Чоппускалара булаана хара буолар, маҥан буолар игин. Ото билин холобур инкубаторда кини бата сап-саахайдат дии. Кини кини булаатын. Дьэпчэ Аха, онон дьэ бастакы ыйытыкпытын биллибит, оннуттан чэ иккис ыйытыкка киириэххэйин. Интэн өссө ыарахатта кэлиэхтэрэ дии билигин доҕоттор. Чэ эрэ. Алтан от хайдах өҥнөөҕүй? Кыһыл, араҕас, халлаан күөх, маҥан. Иккис подсказкабытын туһанабыт да. Алтан от хайдах өҥнөөҕүй? Алтан от диэн хайдаай? Өйдөөбөт эбиппин хайдах. Георгий. Аатыгар даҕаны сытабыт алтан диэн, а? Кыһыл булан эттэ, улаата. Дииннэ. Алтан дьүһүннээх буолла. Хаһан да маҕан оту көрбөтөм, араҕас оту көрбөтөм, халлаан күөх оту эмиэ көрбөтөм. Кыһыл, кыһыллыҥы дьүһүннээх да баар буолааччылар. Ханата өссө иккис көмө баар эһиэхэ. Араҕас кутал. Айыты от. От типа, от. Хотя араҕас да буолуон сөп буолла ини. Хайыты иккис ыйдыкка иккис көмөҕүтүн туһанаат туһу. Чэрэ хайыты. Туһанабыт да. Давай. Туһаныхха. Ыарахан ба Аха, сөп. Онон биһиги ыалдьыттарбыт иккис көмөлөрүн туһаналлар. Баһаалса компьютербит икки сыыһа хоруйу туорат. Алтан от хайдах өҥнөөҕүй? Арҕас хаалла уонна халлаан күөх хаалла. Сөп буолта кыратык толкуйдаан, оттон биһиги билигин кырылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт күнү күрээшэйбэ ханна да ыраатымаҥ. Оны дьэ Ильялаах Георгий таайалар бүттү хуоҕабыты көрүөхпүтчэ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги өркөн өй диэн биэриини көрө олороҕут, оонньууну. Онуттан эһиги бүгүн бу эдэр көлүөнэ чуолаан дьэ саха кууруссата диэн баар эбит диэн эмиэ дьэ сөҕөн махтан олорор буолуохтааххыт. Сөп дьэ рекламаҕа барыахпыт эрэннинэ Илья Яковлев уонна Георгий Бессонов дьэ бу алтан от хайдах өҥнөөҕүй диэн ыйытыкпытыгар кинилэр биэһэн биэһэн диэн бүтэһик иккис көмөлөрүн туһаннылар. Онуоха араҕас уонна халлаан күөх диэн хаалла. Дьэ алтан от хайда өҥнөөҕүй доҕоттор? Ханыы талаҕа? Араҕас. Араҕас. Араҕас сени ыллыбыт, сөп уонна дьэ көрүөххэ сөп ту сыыһа дуу? Сөп. Оо, олоо үчүгэй чобуоттар. Икки ыйытыыныга эппиэтэти уонна көмөйбүт бүттэ. Дебет. Аны бэйэҕэ толо билиигитинэн эрэ, өйгүтүнэн эрэ халгыы оонньуур кыахтааххыт. Ото алтан от диэн боростуойдук току-току ньээм-ньээм диэни билэҕит да. Одуванчик диэн сахақай арҕас өҥнөөх. Оны ааттыыллар эбит. Ол аата. Оттон пижма диэн тимэх от. Хеп, онтон одуванчик диэн току-току ньээм-ньээм уонна литературнай аата алтан от диэн. Эп, вот алтан от. Эп, чечи курдук. Халгыы отто били үһүс ыйытыппыта киириэхпит эрэнэ кыратык кэпсэтиэхпин баҕардым. Эһиги бу артыыс үөрэх ханна үөрэммиккитий? Ну, холобура, оччотооҥу Якутский колледж культуры и искусства үөрэммитим. Мин маастарым Сергей Потапов, Саха театрын режиссера, кураторым Михайлова Мария Маркеловна. И курспутугар театральное творчество диэн курспутугар усиленно актерскайынан, режиссерскайынан хайысханан үлэлиир үөрэнэр этибит. Инньэ гынан дипломный спектакль бүтүн бу билигин үлэлииһидэр театрбытыгар оҥоро тиийбит көрдөрө. Онно тиийбит кэннэ ол бэйэтинэ Алексей Павлов үс уолаттары бэйэтинэ өйдөөн көрдөҕүнэ. Бу уолаттар үөрэхтэрин бүтэрээр сылдьаллар эбит, ону биһи театрбытыгар үлэлии киириэхтэрин баҕарбаттар диэн наһаа үчүгэй шанс эргиллэн кэлбит этэ. Биһи үөрүүнү кытары ыраас хааллахпыт. Сөп, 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 сөп. Оннук курдук артист буолаабыт. Ити Илья, оттон Георгий? Оттон мин Алексей Прокопьевич күнүп студия дьүт. Онтон ол онно элбэх этибит оҕолор. Онно испиктээгэлгэ, сценкаларга хайаан төһөп биһиэхэ театрга үлэлии кэл үөрэххин билэрдэххэ театрга үлэлии кэлэр диэн. Сөп. Онон Илья уонна Георгий эһи арааһата кычык наһаа долгуйбукка буолааччы. Долгуйбукка иһин ааһан эрэр дуһуохту. Ааһан эрэр. Мин эһигини бэйэм мынык олорун анализтаары гынным. Бу дьон бастаан киирэн баран соһуччу тэбэп буолан арый даҕаны кыдьык долгуйдулар быһылаах диэн дэлэҕэ билэллэрин да билбэт буоллар быһылаах диэн. Чэрэ, үһүс идикке киирэбит. Өтө курсуну билбэт. Эһиэхэ сыһыаннаах, олох остуоруйаҕа сыһыаннаах кэллэ. Чэрэ, Карабас Барабас ханнык наука доктора этэй? Психологическай, математическай, философскай, кукольнай. Кукольнай. Ханатабын эһиэхэ көмөҕүт барыта бүппүтэ. Өйдүү сатыыбын. Хайдах этин. Кукольнай наука диэн хуохпутта этин. Үгэргээн хайдах туһаммыттара буолла да. Посурини билэҕит. Буратино. Сэрэ. Онно дьэ Карабас-Барабас баар дьэ, кто ба куколары бараларын дьэ чыпчахайдыыр, таһыйар. Наука доктора да. Оннук эбит. Наука доктора. Психологической, математической, Үгэргээн туһаныахтарын өбө кукольнай наука докторабын диэн холобура остуоруйаҕа. Сэрэ то арыйда иһиллэр гына хаҥарыҥ эрэ, ырытыҥ эрэ, биһи истиэхпитин баҕарабыт, эһи тугу толкуйдуургутур. Онтон холобура психологическай диэтэххэ остуоруйаҕа Наһаа серьезный. Математическай нэмиэн уже, философскай нэмиэн уже. Кукольная дивизия. Кукольная дивизия. Механах бар оннук. Кини так куколарына хайбыла. Оннук ол иһин шутка курдук оҥороннор я доктор кукольных наук диэн буолуон сөп, хаҥарталыан сөп эбит. Да. Онон ханныгы тохтоотугуй? Кукольный наука доктор эбит. Септері кукольный диэни биһиги кыттааччыларбыт ыллылар. Карабас-Барабас ханнык наука доктора этэй? Доктор. Арбаҕаран да. Ыллыбыт биһиги бүттэ. Ыллыбыт да. Бүттэ бүттэ. Ыллыбыт, ыллыбыт. Бүттэ. Хепте булдун сыһа да буолду. Хепте. Но бастан туран кукольный наука диэн бар да. Итин үгэргээн туһаныахтарын сөп диэн варианнаахпыт. Музыка. Эй, музыка. Ата психологическай диэни тоҕо Наһаа серьезный. Куукулалары хайыыр этэ кини. Оттон, аха. Олох Баттыыр, сэниир, аха. Таптаабытынан дьаһайар, манипулируйдуур. Аха, туохтаах ары буолан баҕар буолуон сөп. Вот. Онон Саха үһүн хоһооно баар. Сказка булла. Ыт ыксаан-ыксаан хара оҕону төрөтөр диэн. Эһи үчүгэй толкуйдаабатыгыт. Уонна тын хоруйгутун биэрдигит. Чэ, кукольнай была кукольнай. Э, уох. Туох эбит? Чэ, уонна баалса компьютербит көдөрө оҕус баалса бу дьону оло. Чэ, давай. Хеп өппүттэ. Сеп, сеп, самый хеп доктор. Кукольный наука доктора. Дьэ, үчүгэйдик. Ай, молодец. Тажараата гидик көмөтө хук тай сыык була. Э, подсказка не на то бит гидик. Басты вопрос на разных Бар кис кегелем бу. А, жере кукольный наука доктор. Эсен тугай бут наука доктор эбит. Э, чере киинелери төһө көрөҕүт? Это киинеҕэ үлэлиир аан дойду чэрэ бу киинелэригэр онуха маннык диэн Маргарет Митчелл диэн оттон аан дойдуга биллибит хуриаччы дьахтар «Унесенный ветром» диэн киинэлээх. Баар истэн билэргэ буолуо. Дьэрэ «Унесенный ветром» айымньыга Скарлетт О'Хара хаһан толкуйдуом диэбитэй? Бүгүн, сарсын, өйүүн, эһиил. Тотоонно ким оонньуйбутта биле. Оччотоо прима этого голливудского кино ким диэн этэ. Это бу геройун аата Скарлетт О'Хара диэн буолаах Ону ким эрэ ыйыппыт быһалаах дии. Хаһан ол туһунан толкуйдуугун диэбит. Арсын, өйүүн, эһиил. Бүгүн диэбэтэх буолуохтаах. Бу киинэ көрбүккүт тэһигэтте. Ред Батлер, Скарлетт О'Хара диэн Кларк Гейбл уонна Вивиан Ли оонньууллар. Голливуд биир саамай классика киинэтэ. Тэп. Бүтэһигэр Скарлетт О'Хара дьэ туора диир. Бу туһунан мин хаһан толкуйдуом диирий. Бүгүн, сарсын, өйүүн, эһиил. Көрбүт эбиккин. Көрбүт эбиккин. Оо. Туох сен вопрос коннук эппиттир? Атын уопсайынан нууччалыы этэн көрүнэ битэр. Хайда эппи. Бу буолан. Эһи бу диэн тугу этэҕиний? Сигулу диин да. Бу ол. А иначе бу боростой бай буолуоту бу эппите. Оччоҕуна бу биэриигэ биһиттэн бу боппуруоһу ыйытыы буолуотулар. Тарам тукуйдуу аанньа. Чэрэ, туга мит вариант бар дуотту? Меха бар. Эйэ, ким диэн бар Илья? Көбүтүн да? Ох, көбөдөн. Но ол Скарлетт О'Хара хин би обраһын прообраһын хин бир онон мана интернет нөҥүө хин бил билэ булла. Мен бар кини эһиил диэн эппиэттин сөп онно. Эми сарказм. Бата сарказмнаах мында ыйтыктар мин эһиэхэ билимнээн аҕалбытым буолу да. Буолу да. Че, я подумаю об этом когда? В следующем году. Диэбитэ буолуо да. Я подумаю об этом. Сегодня, завтра, послезавтра, в следующем году. Я подумаю об этом завтра идти. Чере? Завтра буолуон өттө. Особенно. Это училытын истен барам хаддар харбақсы ялым. Обычно үксүн оннук числе был. Ага. Сеп. Я подумаю об этом через год тида. Болун эмес. Это мин ити вариант дем. Но это училытын истен Я барам подумаю хаддар. об этом послезавтра тида. Я билем, потом мин чейни көбеләмен. Биһианы өйдөөтү бит билли бит. Эһи көрбөтөх көтү. Көрүп булыр харазы билет. Онуттан таатар туа мид тохоруйда бири. Сен мен харсын жаның. Ән хил жаның. Иккен тайба кылыр. Чеп, я подумаю об этом. Завтра дире булды. Че, очоны завтра ден ылабытта. Тялых хылых. Ылыхха да. Сыйхар түгәнгә кини бүрдәк бар булда. Оннук. Бар эхилеме отау. Чеп, чеп. Онон Георгий Бессонов биһиэхэ туох диэтэ, сепчере сарсын диэтэ. Онон диэри септэ хори баһасы көрүө хайын. Унесенный ветром айымнига Скарлетт О'Хара хахан толкуйдуом диэбитэй. Көрүө хайын. О! Сарсын! Я подумаю об этом завтра, дир. Олин. Эти олох берген эти. Индик Хеп, техтар. онон була ти хепке дин, через год дин на он. Чехеп, онон же халгы барабыт Илья Яковлев уна Георгий Бессонов үйнер көлін театрдарын театрын артистер бияға кытта олор оллор. Оноттан же билин кылга семи рекламага барабыт күндү көрәшлер бит. Ол кенне табиге оңюбутун салгақпыт. Сөбүлүү артистер. Иди курдук Скарлетт Ахар барытын сарсын толкуйдуон бутуһунан диэбитэ отто бүгүн биһиги өркөн өйден биириини ыыталырабыт. Ол курдук биһиэхэ Илья Яковлев, онна Георгий Бессонов кытталар олар доҕоттор. Боронза металл бэһис иитигэр келлибит. Хеп, билигин сөпкө эттэххинэ дьэ боронза металл алаҕыт. Кытаатын Онутан хойтан холбоспут көрөөчөр бир хана тиэмэтэ кинилер туох бар көмөлөрүн бартын туһаммыттара. Онон дьэ билин бэйден өйдөрүнэн эрэ, билиилэринэн эрэ кытталлар. Чэ, бэһис ыйтыкпыт маннык. Манны питэтэхына дьэ доҕото металлаах бараат кытаатын. Саха киинэтин бириэмиэтэ. Чэ, то маны баҕас билэр ниги тоҕотор. Чэ, үрдэл, höҕүн, өрөгөй, чыпчаал. Чыпчаал. Илья. Я, чыпчаал. Чыпчаал да. Чыпчаал. Хадыр эми арата сарказмнаабытта диил урон. Хух, мин Георгий эппетен разылын дуя Да. Дип курдук өйдөбүт. Аха, шеф, онон эһиги хоруйгут? Чыпчал. Чыпчал. Тере көрүөхайын. Сеп түсыһа ду. Эҕэрдэ, чэчүгэй. Аха. Аха. Хамы бу ыйытыылартан чэпчэкигит эһиэхэ кэлли буолаатта. Дигэтте буола. Аха. Чуотар. Хайдаан да иһин бронза медали ыллыгыт үчүгэй бэтте. Үчүгэй. Чэ билигин орто ыйытыыга киһи. Ичи хаамы чэпчэкилэр бит этилер өссө. Ичи хаамы чэпчэкилэр бит этилер. Билигин дьаһаамы это ортоҕо киирибит. Үрүҥ көмүс мэтээл ыйытылара саҕаланна. Тере үрдүк хаан баттааһыннаах киһини гипертоник дииллэр эбит сөп да оттон намыһах дабылыанньалаах киһини туох диэн ааттыылларый? Абертон, гипотоник, геммолог, платагон. Дабылыанньалаах киһи гипертоник. Оттон намыһах хаан баттааһыннаах киһини туох дииллэрий? Абертон диэн гипертоникка маарыҥнаабат, гипотоник диэн маарыҥныыр, геммолог диэн вообще профессия курдук, плотогон диэн эмиэ маарыҥнаабат. Мэхнаппа гипотоник. То этэргин высокая и уонна низкая диэн арахсаллар буолла. Гипер и гипо. Где? Гипер. Гипо. Гипер диэн латинскай тылынан үрдүк. Гипо диэн латинскай тылынан намыһах. Да? Буолан сөп. А то тебя гипотоник тех. Неме хаттара. Б. Эчона гипотоник тиһаныгыт. Тохто. Топтара. Гипертоник антонима гипотоник тиһаныгыт. Маарыҥныыр онно. Маарыҥныыр. Кедик туо барда маарыҥныыр. Манна тоник та диэн хуруйбутун мебит олар эмиэ маарыҥныыр этэ. Көннөрү. Геммолог диэн. Геммолог бу профессия вот ахта. Чэпчэри эһи туоха тоқтатылдый? Гипотоник. Гипотоник. Гипотоник эһин бир эппикине эте олороҕут. Ыллыбыт. Гипотоник пла гипотоник. Да. Аты мен яха сүттэмит өссө толкуйдаан диэн бириэмэ биэрэ сатаабытым дии. Ол толкуйдаан баран оттон туор түмүккэ кэллигитчи. Көрүөххэйин сөпчэ. Гипертоник утарыыта ким диэний? Намыһах дабынылаа дьону ким диэн ааттыылларый? Гипотоник. Самый сөп. Абертон диэн бу куоласка сыһыаннаах. Ата бу абертон, оу, хаҥаранда. Гиммолог диэн күндү таастары чинчийэр ырытар киһи эптэ. Вот. Оттон плотогон диэн былыр эмиэ идэ баар плоттары анньар дьоннор. Били плотунан мастары гин таһаллар була оны мына анньар. Онон гипотоник диэн сөп, үчүгэй. Чэрэп дьэрэ билигин хайдара үрүҥ көмүс мэтээл бир ыйытыга чэпчээн хаалла кудук буолаада эһиэхэ бронзатааҕар. Чэрэ иккис ыйытыга киирэбит. Географияны төһө билэр эбиккитий? Карловы Вары диэн куорат ханна баарый? Болгария, Польша, Чехия, Словакия. Карловы Вары. Дьэ, болохуйдаах аатырбыт куорат оттон курорт куората буолла. Курорт да? Дьахай. Эһэн аатыгар Карловы Вары диэн куорат ханна баарый? Барыта даҕаны. Чехияда. Польша баалах. Ол Польша. Карловы Вары диэн. Славянскай туохха маарыҥҥа тылга. Хотя чехтар, чехтар мулаататтар буоллай тыллара. Болгардар маарыҥҥылар этэ да. Польшаҕа төһө элбэх курорты билэҕин? Ол бит. Курорттары уксайна. Мин эмиэ. Болгарияҕа болгарские курорты, польские курорты. Ол бэлэп. Кытаатын же. Чэ мин тугунан бу именно бу тыла маарыҥныыр диэммин логиканы удоҕум аллатыахпын сөп. Сөп, ону ханнык тиигин? Польша. Б Польша. Болгария. Да. Болгария эмиэ чугаһатабын хайдара. Биһини туохпут. А, то батын киидер киирэ бартын сиэн кээспит кетчи. Помощь другу инден. Уох болла, өсө ханга көмөнү толкуйдам. Окей, Google ин. Тере. Ije бар, марын харынаха шүгей көмөҕөтүлэргин бар туһаммыт билин же. Тере ол гынан ханныкке ханаагыт. Карловы Вары диэн куорат ханна баары. Карловы Вары. Польша диибин? Болгария. Георгий Болгария диир. Аны хайдах Марын. куорат Эмиэ маннык буолбута бутта. Мин сыыһа эспитим дии. Ото бу иккилери тоҕо барахсаттары туохадааны уурбатыгыды Чехия уонна Словакия. Дии. Билигин билэр дьон төһө кыһыйалар оллара. Биһиги Россия олохтоохторо Оччотооҕу Сэбиэскэй Союз олохтоохторо яһаама сөбүлээн сынньана барар куруоттара. Польша. Хотя Болгария эмиэ чугас. Ото Словакия. Словакия манаппар курортолох хайдыбатах буолуохтаах. Эн Чехословакия диитин Словакия диитин Словакия. Чехия диитин. Сері? Чэ, давай Болгариянан барыахха, если туох буоллаҕына. Марын бастаан Советскай- Чехия диэбитим дии. Болгария диэбитим. Оттон эдде олох. Аа. Ого, былыр Хевеске хөй саҕана мин билэрбинэн Болгария постоянно бараллар да дьоннор. Я Болгария бүтэ. Тэйиэххэ. Да, давай. А, Болгария. А, Болгария диэ. Карл Вывары диэн куорат ханна баар диэн. Эһэ анаҕата Болгария баар дигит. Филипп Киркоров дойдутугар. Диэханэгит. Чэ биһилдыбыт, эһиэттигит биһилдыбыт. Болгария. Оты да диэн этте бат Илья. Чэ, чэ, чэ. Хэбилэҕин, Георгий? Бадды, бадды. Чэ ыллыбыт, Болгария диэн ыллыбыт. Уонна дьэ Георгий Бессонов Эмарын Сөпкө бүттүм. бастаан тосиипин диэбиккини Чехия, онтон Болгария. көһөн бардыгыччы хаһан баҕарар бастакы хана сөп буолуон сөп. Да. Да. Но билигин боботох. Билиэхпин сөбүн бүгүн. Эн эппиппитин уже ыллын. Ылан боҕо Уларта булла. кыахпыт хуо. Бүтте. Билигин дьэбилиилэр. Билигин Быһыла. дьон барыта көрө олорор, хепте бары туоһу буолан олороллор. Онон чэ туох даҕаны бүтте эһиги Болгария диэтигит. Онон Болгария көрүөххэйин сөпчөрө. Сөптөөх эппит Карлов Вары диэн куорат ханна баарый? Чехияҕа баар. Чехияҕа баар. Хеп онуттан Ай, эсү да ойупун наһаа баҕарбытын. Эһиэхэ наан манна наһаа шуйытыылар бааллар бу хаатар. Хеп да. Бастыгын бастаан олору беттилэн кэбиэхин. Да. Ону буллаттан туос сиэн бастан Польша диэбиккит. Эссе Польшаҕаттан Ами Польша диэбит. а Польшалыын Польшаны чугаһаттар. Очоттон да биһи сыһыаммыт уустук буолааччы онуттан онно ордук Освенцим мин курдук туохтар иин бааллар диэттэн концлагердер ин хальбахтар ол дойдуга. Онтон же Карлова бар диэн. Атыттан хаямы чугаһатаммыт. Ага. Это макажык майгынныылар, бу Чехословакияларын эмиэ славянскайдар. Делега Чехословакия диэн биир государство буола сылдьыбыттара. Онтон араараннар Чехия уонна Словакия. Сөп ханаабыты түһэрбэппит күндү Илья Захаров уонна Георгий Бессонов чара үчүгэй этэ. Ол гынан бүгүн олох кураанах барбатыгы тэптэ. Оннук бронзалаах. А, бронза металл бар, кытат. Олох үчүгэй байтык. Аха. Бу дьэ хата бүгүн кэлэҥи биэриибитин үрдээн киэргэттигит. Онтон махтанан тураммыт. Кытаат, онуттан үлэҕэ хамнаска ситиһиилэри. Аха, Барыгытын оттон биһиги кыһыммыт диэн олох үчүгэй киинэҕэ көрөөччүлэрбитин күүтэбит. Онуттан доҕоттор. Механабар өссө көрсүөхпүт яһаныбыт. Кэлиэххит да. Өссө көрсүөхпүт. Үчүгэйдик олох дьэ бэлэмнэнэн бар кэлээрин. Били олох Өссө бикиссиэхпит. Матч реванш бу оҥоруох. Үчүгэй. Үчүгэй баайдык эссе төгүл үүнэр көлүнү театр артыыстарыгар биһиги бүгүн кэлэн биэриибитин сэргэхсиппикитигэр оонньуу оонньуунан көр көрүнэн оноттон баргытыгар эссе төгүл ситиһиилэр баҕарабыт. Махтал булун. Ыалдьыпкытыгар. Эһигини атаарабын. Ото күндү көрөөччүлэрим эһиги хас бээтинсэ ахсын сахабыт телевидениетигэр өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөргүтүн хаһан да умнумаҥ. Куотарбыт буоллаххытына эмиэ социальнай ситимнэргэ булан көрүөххүт, онон эйиэхэ бары үтүөнү, дьолу-хоргуну баҕарабын. Аныскы көрсүөххэ диэри.